Kua hoki atu te hunga whakawā ki te kāinga, ā, kua hoki anō rātou ki te kōti ā tērā wiki. Kei te hāngai tēnei ki te whakawā i te kaipēnihana nei o Taupō, a Menzies Hallett, me tana puhi i a Rodney Tahu, he kaimahi i tētehi teihana penehinu i te tau 79. Kei te whakaae a Hallett āe nāna a Tahu i puhi, heoi ehara i te whakaaro kia kōhuritia i a ia. Nā tētehi take ture te āhuaranga kua whakatārewahia te hunga whakawā hei te Rāhina rātou hoki atu ai ki te kōti.